Sangrong sal 13 April salmario Tiprasa Sengkrak Mothani saktharmung bai Udaipurni Khupilung kamio tongma Monithang SB Rwngnogo kephek manwi chalaimano twi hojak panda eba drug awareness panda khlaijakha. Aro manjakha Tiprasa Sengkrak Mothani cashier Ronen Debbarma, assistant cashier Shankaram Jamatia, Mothani adong Aradhan Jamatia, Pradip Debbarma khobwi rwngnokni rwng phrwngnai bokhorok tei rwng swrwngnairok. Hasteo kephek manwi chawi hodani sikla siklirok tabuk salbrum mwnakni lamao himlaijak. Abono kasuna bagwino juda juda hoda motharok kokbo pirwi tonglaio, phiyaba kasui mansukyakho. A naharmung twino rwngnogo poriwi tongnai thinangni chati hinjaknairokno lama ta korothun uansugwi Tiprasa Sengkrak Motha kaisa kaham yapri naharkha. Asalo hojak khlaimani logi logi chamungno charijakha rwng swrwngnairokno. Koktwma thumnai bwskango Tiprasa Sengkrak Mothani cashier Ronen Debbarma saka, obo hai samung bwtang bwskangni salo hangkor thwgwino khlaijaknai. Aswk simiya bwskangni salo Monithang SB Rwngnogo donation rina bagwibo yapri naharjaknai. Tei babaisa bwkhak rwngnokni rwng phrwngnai bokhorokbo Tiprasa Sengkrak Mothani obo hai samung bwtang nugwi belai khe kha phurjakha. Chwng tini phaimani hinkhe Tiprasa Sengkrak Mothani wngwi chwng drugs awareness program chwng bosor brum brum no khaio, hinkhe taklai bo chwng khlaio, hinkhe khlaini thanai. Omo taklaini hinkhe chini first financial year ni pore. Hinkhe chwng tini phai sokphaikha Udaipur ni kaisa Monithang Bari, Monithang Bari SB School, Khumpuilung kamio. Hinkhe phai chwng sokphaikha, hinkhe oro 50 theke 60 jona satro mankha, school kaisa school o awareness. Hinkhe tamo hinkhe chwng Tiprasa Sengkrak Mothani ang jotono hambai ma rwo, chini sengkrak anung songno. Borokni chaitokmung baino chini tinini o program success wngkha. Hinkhe chini President Mister Sopon Debbarma, Secretary Mister Jitendra Rupini, tei Organization Secretary Mister Gautam Debbarma, tei ang baithang cashier Ronen Debbarma tongo, hinkhe yango Assistant Cashier Songkram Jamatia tongo, hinkhe phai manjakha chini ex-men Aradhan Jamatia tei chini khoroksa members Pradip Debbarma. Hinkhe borok jotono paiphlai hambai, tei joto sengkrak adong songno paiphlai hambai, norokni je uansukmung bai tinini program success wngkha. Chwng tini borokno bujokha, drugs je tabuk chini Tripura haste o bo ekebare hamya choli tongma bagwi. Hinkhe chwng uansuk laikha, chanai rokno de chwng tei tamo khai narwk manai, borok chanai. Hinkhe chaya rokno chwng bujogwi borokno, bujogwi borok kisa suda bujino hinwi chwng tini mon baino satro rokno kaisa school o phaiwi chwng phaikha. Hinkhe chwng borokni bagwi tiffin tukha, hinkhe topi rok tujak. Hinkhe chwng su to art kaisa khlaiman ba, chwng borokni bagwi su prepare khaijakliya. Hinkhe chwng next time rogo chwng uansuknai, o school o phaiwi stationery donation khaina bagwi, karon chwng stationery donation bo khaio. Hinkhe omo chwng o school no chwng select khai tonnai, hinkhe o number phaikha hinkhe school o bo chwng stationery donation rok khlai phainai. Bwskango le bobo jaga thangani norok uansuk? Bwskango chwng tabuk bo thangtwtwi tei kaisa school o hapnani tongo, high secondary school o. O jaga bo chwng omo hai kok no pirnai. Tamo hinkhe borok no sama haino o jaga bo thangwi chwng bujoknai drugs ni twi. Tamo hinkhe ba chajak borok no chwng bahai kaham khe tuna ba. Chaya borok rok no chwng bujogwi omo ni kwchalo rok toni mano. Omo no chini chaitokmung, chini sengkrak motha hoite. Hinkhe chwng bwskango rogo bo khainai, hinkhe norokni news media no rinai, jephuru khaio, hinkhe chwng joto district o no khainai hinwi uansuk laijak, hinkhe amono tini hinkhe chwng yang Udaipur o phaikha. Taklai bisi o tabuk de puila khai? Taklai bisi ni hinkhe chwng financial bai choli man ba, financial yani puila eko chini AGM rok paidrop, hinkhe chwng first chini mono awareness program. Hambai. Tiprasa Sengkrak Motha songni borokni member rok athok phaiwi tini 13 April 2023, ani Monithangbari SB school o phai sokphai belai khe borokno paiphlaiya hamjakma hamma yapharo tei je borok oro phaiwi je awareness khaimani chini satro satri rok bobisotni bagwi borokni hamkraini lama kok bwtang sai khwnarwmani bagwi borokno teibo ang paiphlaiya hambai ma yapharo. Tei ang asa khlaiwi borokni kokno purapuri babe ani satro satri rok kaham khlaino buchina bailaha he, borok bo ang kha khlaiwi borok bo haino sawi. Haini bagwi borokno ang teibo request khaini muchungo jate next year rogo bo haino teisa preparation chwng tini hothat sa hwnmani haiba aswk khlailai maliya. Next time rogo jodi chwng makhang khe teisa preparation kaham khlailaiwi tei kisa changya khlailai mani hinwi ang kha khlaiwi no ani kok kisa samano oro mwthak kha. Sir, tei kaisa, norokni Monithang SB school o bwswk jona student tongmani? Total student hwnkhe no 1 ni sing 8 jora. Thangnai bisi o to kisa kwbang no, mao 123 jona tongmani. Already class 8 rok no annual porikha namani yagulo promotion rohoi ma rohorha, haini bagwi tabok hwnkhe no 91 jona motamoti, tak jora twi, tini jora twi 91 jona wng tongo. Tak koyek din bisingo tei kisa admission naphai phinai he ang khnai tongo. Hwnkhe borokno ang awareness rwi rwjak, admission phaibaidi, somoi tong tongnai. Nini sinimung sir, sir? Ani sinimung hwnkhe no Deba Kumar Jamatia, Khumbuilwng kamini, tei oro Monithang SB school headmaster.